hello, I need to speak to somebody. I think I know who the ripper is. Kia hilu go miú nasc idir actri an Yorkshire Ripper assassina agus na dhúnmharú a tharlaigh a gundaí ar Manach in 1972. Bhí 1972 an bhíine ba bheasa den chibhlint I dúisceart na hÉireann, nuair a mariú beagna 500 duine. I mí dhearú fómhar na bíana sin, mariú trúr fear ág thuaisceart de ort nuair a isteigid, a pobal iargalta an teorann idir Fermanagh agus Manach. Go luas na seachtaidí, I míle tú trom dianta an cheantar seo, agus bhíú airm na sasanna le feiceal an támar fad. Achas big fíneise atá omnanis den ró le jimmar siad nó den chibhlinn chéin fiú. Agus mé ag tiomaint ó chluanáis in iascairt na hÉireann I drá a dhé. Is ionta go jim trasna an teorann go minic thuaiscí de chopla míle. I mí dhearú fómhar 1972, saoil chun buais Bart Naisiní le bhainneam Michael Nan agus Andrew Murray, irim iargalta imil a dhé. An léir a bheith sin, scíl an teorannach marú ball éitiúil den UDR, Robin Bell an taine bhFear. I gceart léir cogaí rinneú dearmad go gasta ar na dhúnmharuithe, agus fáigeann na teaghlaí agus na pobal ar leitiú. Fáice inis go mór an amhras fan a gcuid córsan.